Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев социаллӑ тата экономика тытӑмӗнчи тӑхӑр уйӑхри кӑтартусемпе паллаштарчӗ. Промышленноҫ производствин индексӗ 112 тулли те 80 процентпа танлашнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк ӳсӗм ку. Ял хуҫалӑх продукцине 25 миллиард тенкӗ яхӑнлӑх туса кӑларнӑ. Ӗҫ укҫи 17 процент ӳснӗ. Лавккари пасарти хаксем вара ытти регионсемпе танлаштарсан чи пӗчӗккисенчен пӗри. Ҫуралакансем вилекенсенчен 800 ҫын ытларах. Экономика министрӗ Алексей Табаков 21 предприяти 1 миллиардшар тенкӗлӗх тавар кӑларнине палӑртрӗ. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫак шая 15 организаци ҫеҫ ҫитейнӗ. Ҫав вӑхӑтрах инноваци енӗпе аталанакан предприятисем сахаллине асӑнчӗ вӑл. Икӗ ҫулта 80 бизнес тытӑм ҫеҫ патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Анатолий Еруткин предприниматель хӑйсен ӗҫне пуҫарма ачасене шкултанах вӗрентмеллине каларӗ. Кунпа Михаил Игнатьев та килӗшрӗ. Ҫавӑн пекех ларура Шупашкар хулин тата республикӑн юбилейлӑ ҫуралнӑ кунӗсене хатӗрленес ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Пурӗ тӗп хулара 30 объекта ҫӗнетме палӑртнӑ. Федераци бюджетӗнчен 5 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Галина Титарчук, Николай Яковлев.